Psaume 18. Les cieux racontent la gloire du Seigneur, et le firmament fait connaître l'œuvre de ses mains. Le jour parle de lui au jour, la nuit montre sa science à la nuit. Il n'y a langage ni parole dont leur voix ne soit entendue. Leur voix s'est répandue sur toute la terre, leur parole est parvenue au bout du monde. Il a tendu son tabernacle dans le soleil, et le soleil ressemble au jeune époux sortant de son lit nuptial. Il a tressailli de joie comme un géant pour courir dans sa voie. Il sort de l'extrémité du ciel, et son issue est à l'autre extrémité, et nul ne peut se mettre à l'abri de sa chaleur. La loi du Seigneur est immaculée, elle convertit les âmes. Le témoignage du Seigneur est fidèle, il donne la sagesse aux enfants. La justice du Seigneur est droite, elle réjouit le cœur. Les préceptes du Seigneur brillent d'un vif éclat, ils éclairent les yeux. La crainte du Seigneur est sainte, elle persiste dans les siècles des siècles. Les jugements du Seigneur sont vrais et justifiés en eux-mêmes. Ils sont infiniment plus désirables que l'or et les pierres précieuses. Ils sont plus doux que le miel et que les rayons de miel. Aussi votre serviteur les garde-t-il ? À les garder, on gagne un riche salaire. Qui a conscience de ces chutes ? Purifiez-moi de mes fautes les plus cachées. Préservez votre serviteur des vices des étrangers. S'il ne me domine pas, alors je serai sans souillure et lavé d'un grand péché. Alors les paroles de ma bouche vous plairont, et les pensées de mon cœur seront toujours agréables devant vous. Seigneur, vous êtes mon aide et mon rédempteur.